C'était moi la première. J'ai ouvert les yeux. Et tu ronflais encore. Mon Dieu, quel vacarme. Et toi? Tu sifflais, tu vrombissais en respirant, en inspirant. Et en expirant? Tu sifflais, tu ronflais, tu sifflais, et moi ça me réveillait. Et moi aussi. Et moi aussi. Et puis, j'ai eu une drôle de sensation. Une sensation spéciale. Une sensation pour moi toute seule. Ah, non, pour moi. Non, pour moi. Aujourd'hui, c'est une journée très particulière. Je suis femme. Je suis puissance. Quand la lune descend vers moi, son magnétisme sème dans mon corps des graines de douceurs éoliennes et de rugissements magiques que le soleil fait s'élever dans l'aube dansante où chaque pas est juste, où chaque note vibre intensément. Je suis femme. Je suis indépendance. Je m'évade avec la poussière du chiffon que l'on veut me coller dans la main. Je suis femme. Toute fine et agile, je glisse entre le tissage du tablier de cuisine qu'on veut me plaquer sur le ventre. Je suis femme. Je passe derrière l'affiche de peinture dont on veut me masquer le visage pour que je ne sois que l'image de moi-même. Je suis femme. Je suis intelligence. Je vole les clés de la cage à production où quelques murs de béton et de bonnes âmes veulent me voir mourir en souriant, ma casserole à la main. Je suis femme. Ma volonté est ferme et mes soifs immenses, car tout être de flamme enrobé se nomme vibration. Je suis femme. Je suis femme. Je suis femme. Simplement je te dis que je t'aime, t'es comme un soleil qui brille dans mes nuits, et je prends racine en toi, femme, femme, je te dédie ces mots à toi. Rien qu'à toi, et ils te diront comment du néant tu as fait de moi. J'ai enfin échappé au cercle des sorcières. Les sorcières. Depuis la nuit des temps, l'homme représente pour ces cliques de femmes à la fois l'unique objet de convoitise et le vrai, le seul ennemi. Attraper un mal, le grand combat, la grande affaire de toute une vie. Mais sous les regards doucereux et lumineux de riz de la séduction, c'est la lutte pour le pouvoir qui se joue, la guerre des sexes souterraines, qui se répète de génération en génération, et dont les armes se transmettent de mère en fille, dans le secret des salons, des cuisines ou des chambres à coucher.
Mais une fois capturé, l'homme pris dans les filets d'une de ces chippies se verra contraint, menacé, dressé, pressé comme un citron, torturé s'il le faut et exhibé tel un trophée de guerre. Chacune présentera fièrement à ses consoeurs envieuses les tours qu'elle peut faire exécuter aux barbares enchaînés à son char. Le mien vide le lave-vaisselle. Le mien m'a acheté un bijou et le tien. T'as de la chance, le mien ne veut rien faire. Le mien descend les poubelles. Le mien, c'est la vaisselle. Le mien va à la déchetterie tous les dimanches matin. Circé, la magicienne, qui séduisait les guerriers pour les changer en pourceaux couinant dans un enclos, était certainement la patronne de ces harpies. Mais les sorcières modernes ont d'autres visages. Parmi elles, on trouve en premier lieu la lesbienne qui s'ignore. Le verbe haut, le torse plat, la nuque nette et les idées courtes. Elle défend dur comme fer la cause des femmes, vomit tout ce qui ressemble de près ou de loin à de l'oppression machiste et tire à vue sur tout ce qui porte couille, sous prétexte de justice et d'égalité. Connard, là. Puis arrive la mère de famille avec enfant en bas âge. Celle-là, déjà bien revenue du binôme standard qu'elle forme avec un brave type, s'enferme chez elle et s'est mis en tête de pimenter un peu sa très plate existence. Elle cherche en général un amant au cours de salsa où elle exhibe son ventre vergeturé. Elle dispose à cet égard du soutien attendri du cercle, toujours prêt à lui fournir un alibi. Tu diras que t'étais avec nous. Ou à désamorcer d'éventuels scrupules conjugaux. Tu vas quand même pas gérer. Le groupe espérant ainsi se mettre sous la dent à brève échéance un divorce, une rupture, ou au minimum quelques sérieux problèmes de couple. Va survenir ensuite une joyeuse huronne, la célibataire endurcie. C'est la voûte en train, la mascotte du cercle. Dragueuse invétérée, éternellement sur un coup, incapable de garder un amant pour une semaine, elle rapporte ses aventures au groupe comme un chien dépose en frétillant un rat crevé au pied de son lit. La voix claironnante et le rire gras, elle parle bite et cul sans se gêner. Bite et cul. Elle en a toujours une bien bonne à raconter pour mettre en joie à l'assemblée. Elle vante les charmes de la liberté, mais pleure sa solitude en secret seule chez elle. Il y a aussi celle dont le divorce est en cours. Celle-là est fragile. C'est l'enfant chéri du cercle qui la soutient avec une merveilleuse énergie. Mais refermons enfin ce cercle et déposons sur la plus haute pierre la figure suprême, la déesse tutélaire, la mère. Pour celle-ci, la donne est simple. Un homme, c'est un mari. Et un mari, c'est l'équivalent d'un sac à main. Il faut toujours en avoir un au bras, de préférence chic et de bon goût. Dès lors, une femme qui entend faire bonne figure en société veillera à ne jamais sortir sans cet accessoire. Fût-il vieux, laid, mal pratique, voire gênant. On a du reste quelques principes, c'est la sorcière mère. Même éculée ou abîmée, on n'abandonne ni ne remplace son sac à main. Et ainsi, sauf cas de force majeure, le fait d'être malheureuse, de ne plus aimer ou de ne pas être aimée, ne représentant bien entendu pas un cas de force majeure, on ne se sépare pas de l'objet familier. C'est dans le doute, le bon usage préconise de prendre discrètement un amant pour quelques soirées, comme une pochette plus habillée, et de garder la vieille besace pour tous les jours. C'est pourquoi l'objectif essentiel, lorsqu'on a pu acquérir un exemplaire convenable, consiste à s'assurer qu'aucune concurrente ne viendra vous dérober le précieux objet. Tâche de fond tournant en permanence chez les épouses quinquagénaires et désignée par la reste métaphore. Payé au grain. Quant aux affaires importantes, il va de soi qu'on ne les règle pas avec le sac à main, mais entre soi, avec les filles, les mères, les tantes, les cousines, les nièces, les grands-mères, les copines, les autres femmes enfin. Quand je serai mince, j'accepterai enfin mon corps. Je chipoterai sur la nourriture comme font les autres filles. Fini les glaces, la chantilly, le chocolat, le camembert, le saucisson. Tout ça virait de la cuisine. Banni des placards et du frigo. J'effacerai de ma mémoire le mot pizza. J'oublierai le goût de la blanquette de veau et celui des spaghettis à la carbonara.
J'aurai toujours faim en sortant de table. Je m'efforcerai de me contenir suffisamment pour ne pas me sentir pleine. Et j'adorerais sentir tout ce vide dans mon ventre. À force de jeûner, je frôlerai la sainteté. Alors, avec mon auréole d'affamé au-dessus de la tête, je prierai toute la journée. Mon Dieu, laissez-moi avoir faim. Mon Dieu, oui, laissez-moi mourir de faim. Recompose une face de mon Rubik's Cube, sans difficulté. Si je veux être une fille bien, je sais ce qu'il me reste à faire. Il faut que je devienne une psychopathe enjouée. Esclavagisée par un coach nazi, lobotomisée par le botox. Il faut que je me débarrasse de ma graisse grâce à des canules aspirantes. Que je me rabote la chatte. Si je veux être une fille bien, il faut que j'inspire, que j'expire. Il faut que je me dépasse, que je me gomme, que je me rase, que je m'épile, que je me muscle. Il faut que je me couvre. Il faut que je m'allège, que je me laisse mourir de faim et que je meure à la fin. Moi, je ne veux pas grandir. On n'a pas le choix. On a toujours le choix. Je veux pas grandir. Mais laissez-la, elle ne veut pas grandir. Et pourquoi ça? Pourquoi refuserait-on de grandir? Mais si tu refuses de grandir, on est morte. Moi, je veux pas grandir. Je vais arrêter de respirer. Je recompose deux faces de mon Rubik's Cube et de l'armée. Me voilà perruquée, poudrée, ciblée, prête à me faire péter comme un gros pétard chinois. Allez, à moi! Il y a des parfums qui aimantent, qui attirent les hommes comme les bourdons sur les roses. Je m'asperge. Je marche comme sur un coussin d'air. Je me sens sûre et décidée, forte et légère. Je suis la déesse de la soirée. Comme un jeu de rôle. Un truc pas drôle du tout, en fait. Je m'aperçois que j'en ai fait un peu trop. Un peu trop aspergé. J'ai les yeux qui piquent. Je serais en train de me faire une petite allergie que ça ne m'étonnerait pas. J'ai la lèvre supérieure qui gonfle. Je suis déguisée en reine de la nuit. Une vraie drag queen. D'ici qu'on ne me prenne pour un mec, il n'y a pas long. Je commence à me sentir mal, à douter du costume d'apparat. Oh là là,
Je commence à dévisser. J'ai les talons qui s'en vont à tout va. Au bras d'une copine, ça passe tout seul. Mais là, solo, je n'assume plus très bien. J'ai la lèvre qui gonfle, et la langue qui touffe. Ça gonfle, ça ressemble à un bébé d'herpès. C'était le moment de son jeune reconversion. Et si c'était le moment de son jeune reconversion, se faire de nouvelles promesses, se promettre de ne plus recommencer, aller son chemin, se méfier de toutes les certitudes, continuer à avoir peur, être inquiète, ne jamais être sûr de rien, s'inquiéter du respect et se garder de la fausse insolence, haïr la parodie, se souvenir, ne jamais oublier de tricher, dire la vérité, ne plus s'inventer, abandonner les voies rapides et suivre les traces incertaines. Et par contre aussi, de temps à autre, s'arrêter, ne plus rien faire et ne pas affirmer que ce fut pour réfléchir. Prendre son temps. Ricaner dans les moments inopportuns. Sourire avec douceur. Ne pas être. Jamais efficace. Renoncer. Lutter contre les médiocres. Résister. Ne pas craindre l'affrontement. S'en moquer. Et garder en réserve, toujours au milieu des défaites, la légère et nécessaire ironie de la victoire. Et inversement. J'allais le dire, parce que moi, il n'y a rien dans ma vie, jamais rien qui se passe. Je rencontre que des cons dans une vie de cons, que des mecs qui n'en peuvent plus, qui te relient le cul comme des bêtes furieuses. J'en ai marre, rien dans ma vie d'intéressant. Je voudrais vivre des trucs intéressants, à 100 à l'heure. Que ça me brûle, mais ça ne brûle pas. Il n'y a rien qui chauffe, qui pique, qui titille l'esprit. Je vois bien à la télévision, dans les livres, les films et tout, quand ça bouge dans tous les sens, qu'ils vivent des trucs à en pleurer. Moi, je pleure pas, jamais. Il n'y a rien qui me fait pleurer. C'est normal, je connais personne. De ce côté-là, pas de problème, je ne suis pas emmerdée. Il n'y a personne qui m'aime et que j'aime. Alors, je suis tranquille, tranquille. Trop tranquille peut-être, mais tranquille. J'aimerais faire autre chose que ce que je fais, tu vois, autre chose. Être quelqu'un d'autre, plutôt tout le contraire même. Grande, brune, avec des seins et un cul comme ça. Et des yeux, et une bouche, quoi. Une vraie bouche avec de vrais yeux. Et des cheveux. Ah oui, ça, j'adorerais. Épée et tout. Ah, la rigolade. Puis, vivre autre part. Avoir une autre religion. Parler une autre langue. Avoir d'autres habits, d'autres parents. Une autre famille avec un petit foyer et une voiture. Enfin, pas total, quoi. Je voudrais changer. Eh bien moi, j'ai tout essayé. Tout. De la rousse à la blonde platine,
aux baguettes de tambour. Il y a trop de femmes en moi pour vivre qu'un seul homme. Trop d'histoires à vivre ailleurs. Trop de gens à découvrir. Trop de paysages qui me tendent les bras. Trop de trop pour cette vie-là. Allons, mesdames, brûlons élégamment. Yeah. Je recompose 3 faces de mon Rubik's Cube. Face gauche. Je veux des armes. Once my love, now my friend. What a cruel thing to pretend. What a cunning way to condescend. Once my lover, but now my friend. Oh, you creep up like a cloud, and you set my soul at ease. Then you let your love abound, and you bring me to my knees. Je veux des armes. Je veux le posséder. L'avant à ma botte. Je veux qu'il soit ma chose. Qu'il me court après. Qu'il rentre devant moi comme un chien. Je veux cet homme. Il sente de son cœur battre à se rendre. Sa raison vaciller. Son sang se vider. Quand il me voit, je veux qu'il ait les mêmes moites. Et la bouche sèche, comme un adolescent à son premier rendez-vous. Je veux qu'il guette chaque bruit de mes pas, de l'ascenseur, de la voiture. Qu'il sursaute à chaque silhouette au coin de rue. Je veux qu'il ait peur, qu'il tremble et qu'il soit prêt à faire n'importe quoi pour me garder. Je veux qu'il vive dans l'angoisse de me déplaire et dans la terreur de me perdre. Je veux qu'il en souffre. Il se sent mourir dès que je lui tourne le dos. Que ma voix chante. Je veux qu'il crie quand il jouit sur moi, qu'il pleure comme un bébé dans mes bras, qu'il prononce mon nom dans son sommeil, que sa voix se brise quand il m'appelle sans me trouver. Je veux qu'il perde la tête. Qu'il soit fou de jalousie. Oui, qu'il soit fou de jalousie. Qu'il me marque de son odeur. Qu'il ne supporte pas qu'un mal m'approche. Qu'il fasse mon sac, qu'il fouille mes poches. Qu'il me téléphone 10 fois par jour. Je veux qu'il abdique de toute fierté. Qu'il supporte la honte, la dépendance, le ridicule. Que rien ne soit trop cher pour l'ivresse de me posséder, de m'avoir à son bras et de dormir dans mon lit. Je veux qu'il mente, qu'il trahisse, qu'il se corrompe et se compromette, qu'il renie ses principes et salisse ses idéaux pour venir se coucher sur mon paillasson. Je veux qu'il soit ténaillé par le désir. Obsédé jour et nuit par l'odeur de ma peau et le goût de mon foutre. Torturé par mon image. Torturé par mon image. Je veux surtout qu'il ne puisse plus travailler. Je veux qu'il se prenne par ça à moi. Qu'il sorte sa bite quand je ne suis pas là pour le savoir. Qu'il sente l'odeur de ma bite et mes culottes sales. Qu'il lâche mes talons de mes chaussures quand je ne suis pas là. Les culottes sales, l'odeur de ma bite. Je nouille entre mes cuisses. À un claquement de doigts, je veux qu'il dresse la queue. Un seul regard, je vais n'avoir qu'à écarter les jambes. Attraper son sexe, le regarder droit dans les yeux pour le faire durcir. Fermer.
mauve pour la pochette des Sex Pit Toys. Jackie était en rose le jour de l'assassinat de JFK. Non. Le rose, c'est bon pour les robes de vieillesse. Avec un verre émeraude. Tout ça, ça va. C'est très beau. Tout ça, ça va. Mais plus jamais de rose pour les petites filles. Jamais. Vous avez compris? J'ai le cœur engiboulé. J'ai rêvé que j'étais seule sur un voilier. Je traverse des tempêtes, puis soudain tout se calme. L'océan devient un grand miroir immobile. J'entends la mélodie d'un violon. Je ne sais pas d'où vient la musique ni qui la joue. Ensuite, je me suis réveillée, le cœur engiboulé, les poumons brûlants, la tête en fleurs de tournesol et le sang qui tourne en sens contraire. Il y a des jours où dans la même minute, vous avez envie de rire aux éclats et de pleurer pour un rien. J'en ai marre. Je suis le type même d'une fille sentie. On ne se retourne pas sur moi. On me dit toujours que je ressemble à quelqu'un. J'ai un prénom commun et personne ne s'en rappelle jamais. Sylvie. Dites Sylvie pour voir. Sylvie. Plusieurs fois, faut que ça rentre. Sylvie. C'est pas dur, putain, ce souvenir. Merde. En plus, j'arrête pas de faire des efforts. Je m'épile à la cire, les aisselles, les sourcils, les poils sur les seins. Et alors là, bonjour, faut essayer une fois pour essayer. J'achète des crèmes et tout, des rouges à lèvres pour agrandir la bouche, des soutifs à balconner pour faire ressortir les seins, des piqûres pour rentrer les fesses, mais rien n'y fait. Sylvie, on ne retient pas. Je fais des régimes draconiens, mais à moi, tout me profite. Une pomme, un pépin de raisin, et j'enfle. Même le sport à moi, je gonfle. Je vous jure, je gonfle. J'en peux plus. Sylvie, merde! Je compte plus le temps passé à échouer sur la 6e phase de ce Rubik's Cube. C'est vraiment un jeu à la con. Je voudrais un chien. Un pas trop gros, ni trop petit. Un qui fasse bien mon appartement. Avec le poil ni trop long, ni trop court. Mais qui lui tienne bien au corps, à cause de la moquette. Je voudrais un chien qui me fasse de l'usage. Parce que je déteste tout ce qui est provisoire. Je voudrais une drôle de voix. Pas forcément jolie, même si elle était un peu agaçante, j'aimerais bien. Une voix qu'on identifie dès la première syllabe, comme celle de Duffy Duck ou Bugs Bunny. Une voix qui m'éviterait de dire au téléphone « C'est moi, vous voyez, Sylvie Troubal. » Non, Troubal, sans D. Je voudrais un spermatozoïde. Un seul. Pas bon. Pas celui qui serait arrivé premier à la course à l'ovule. Même moche, je m'en fiche. C'est pas pour faire un enfant. C'est juste pour savoir ce que ça fait dans le corps. Je voudrais un bon coup de vent, là, maintenant, qui s'engouffrerait sous ma robe et dévoilerait ma culotte à tout le monde. Comme Marilyn, dans un film que j'ai pas vu. Je voudrais un vent doux et chaud qui donnerait la chair de poule. Je voudrais vivre un grand frisson. Je voudrais connaître le voisin de dessous, celui qui a le paillasson en forme de cocotier et de la ciboulette au balcon. Je voudrais un arbre sur le parking, des cacahuètes pour l'apéro, autre chose que de la pub dans ma boîte aux lettres, un sourire dans l'ascenseur, un bonjour, un merci, de temps en temps. Je voudrais
dans ma cuisine, des fleurs sur mon balcon. Il y a 2 places, un rasoir dans la salle de bain, un homme avec un slip. J'adore les hommes en slip. J'adore les hommes. J'adore les slips. J'adore les hommes, quoi. Voilà. J'en voudrais un seul. Même petit, même pas beau. Juste pour voir comment ça fait d'en serrer un dans ses bras. No más se la iban por llorar. Dicen que no comía, no más se la iban por tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Como sufrió por ella que en su muerte la fue llamando. Ce qui reste et ce qui ne reste pas. Ce qui compte et ce qui compte pas. Ce qui compte et qu'on met dans la valise. Ce qui compte et qu'on ne met pas dans la valise. Ce qui compte pas et qu'on met dans la valise. Ce qui compte pas et qu'on ne met pas dans la valise. On l'a fait, l'a défait, l'a refait. On a des certitudes, des exigences, des contraintes, des envies, de n'importe quoi. Ce qu'on emporte et ce qu'on n'emporte pas. Ce qui nous emporte et ce qui ne nous emporte pas. Ce qui nous déporte risque de nous déporter. On l'a défait, l'a refait. On ajoute, on soustrait, on voudrait, on ne peut. Il y a ce qui se trouve là, et qui d'emblée y a droit, et qu'on gardera ou pas. Il y a ce qui ne se trouve pas là, et qui d'emblée n'y a pas droit, et qui nous manquera ou pas. Il y a ce qui est trop gros, ce qui est trop long, ce qui est intransportable, ce qui saute à l'œil, ce qui saute à l'oreille, ce qui saute au cœur. Ce qu'on imagine qu'il faudra emporter. Ce qu'à notre imagination d'ici, on imagine qu'il faudra emporter là-bas. Il y a ce qui nous semble utile d'emporter, ce qui nous semble futile d'emporter. On met, d'aimer, on plus, on moins, on envisage, on se dit que, et encore que, et aussi que. Et ce qui d'emblée a notre acquiescement, puisque cela nous sera une présence, puisque nous avons conscience que cela nous sera une petite chaleur. Ce qu'on oublie, ce qu'on rejette, car cela nous sera une souffrance. Car nous avons conscience que cela nous sera une souffrance qui nous fera souffrir. Ce qu'on met et ce qu'on ne met pas. Ce qu'on met parce que, et ce qu'on ne met puisque. La faisant, la défaisant, on se fait une tête. L'intérieur d'une tête. On s'imagine demain avec l'intérieur d'une tête.